Hai sakantikon changsate rimchaksoa ia gital video-na. Angni bimungan Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, anga ia video na·simangna saksa A·chik chadamberangni ga·sugipa rapper Tiny Kideni janggi tanganigimin ia video ra·baenga. Unigimin an·ching ia video uni janggi tanganigimin niangskana, ua basako aro bano atchiaha. Iarangnigimin an·ching ia video niangskana. Ripengrang, da·ode an·ching unigimin ma·siraniko dakangskana. Uni bimung man·chako Changrak A·Gitok Sangma ine minga, aro uko Tiny Kide ineba mingkilaka. Uni kamara ua saksa A·chik rapper aro student ong·a. Da·ode ua basako aro bano atchiaha, iarangnigiminba an·ching niangskana. Ua 2002 bilsini March 15 tariko Tura Rongkon, Tura Kantagri, West Garo Hills, Meghalayao atchiaha. Da·ode an·ching uni noktangni manderangkoba niangskana. Uni noktangni manderang uni ma·gipa aro uo adagipa saksa, nogipa sakgittam, jonggipa saksa donga. Nationality Indian, religion Christian. Da·ode uko singer ong·na gita ba rapper ong·na gita saoba didiahama, saniba dakchakanichi ua singer ong·bahama, iarangnigiminba an·ching niangskana. Uko singer ong·na gita ba rapper ong·na gita darangba didiani aro dakchakani dongja. Ua an·tangsa sakgipinrangni git ring·aniko nike aro sakgipin rapperrangko nike ua an·tangsa joton ka·baa. Inspiration-de Tupac-an ong·aia aro ua local rapperrangoniko Lil Twin rapper-ko namnika. Mande sakantian janggi tanganio gisik ra·na krabegipa salrang donga. Uandake uni janggi tanganio gisik ra·na krabegipa salara ua bi·sa somoio mandal gari kal·akako gisik ra·a. Aro uni pagipa uamangko wate re·anganiko ba uni pagipani siani salko namen gisik ra·a. Ua salrangan uni janggi tanganio gisik ra·na krabegipa salrang ong·a. Da·ode ua basakoni YouTube-o kam ka·baha aro ua mai miksongani YouTube-ona re·baha, iarangnigiminba an·ching niangskana. Ua 2019 bilsio YouTube account-ko kuliaha. Uni YouTube-ona re·baani miksonganide an·tangni lifestyle-ko mesokasan ong·aia. Ua maikai janggi tanga iako aro ua janggi tangao maimairangko chagrongaha, iarangko mande skana mesokasan ba golpoanisan ong·aia. Indakemina ua mikkangchiba gitrangko ring·angkugen. Ua una Isolni on·gimin changa sapaniko jakkale dontonggija ring·angkuna miksonganirang donga. Da·ode uni skul re·anirang, uni skul poraianirang ua Green Hills English School-o poraiaha, uni ja·mano Christian Boys School, uni ja·mano ua Rongkon Don Bosco Higher Secondary School, aro uni ja·mano ua Rongkon Secondary School-o poraiaha. Da·ode ua Government Boys Higher Secondary School-o class 12-ko poraienga. Somoi man·an salo dake ka·e rona namnikanirangara roramna aro freestyle rap ka·na aro cha·ani cha·na aro ripengska baksa golpoe rona suk ong·bate nika. Marital status, ua bia ka·kuja. Indakemina iarangan jerangko anga uni janggi tanganigimin ue ma·siaha, iarangko na·simangna ia video agan talate on·aha. Unigimin anga chanchia na·simang ia video-ko nie uni janggi tanganigimin aditako ue ma·sie ra·na man·engenok ine anga ka·donga. Na·simang uni namnamgipa video-rangko nina sikgenchimode uni channel-chi re·angna gita man·gen. Anga uni channel-ni link-ko description-o on·atenga. Unigimin na·simang jejemangan uni channel-chi re·angkuja re·ange nina gita man·gen. Indakemina da·alni video-de iarangsan, na·simang ia video-ko chakchike nisoahanina na·simang sakantiko mitela.